Dia 7 di april ultimo, tabata a tuma lugar e aandeelhoudersvergadering, caminda cu nos a nombra miembronan di Raad van Commissaris cu lo bay forma parti di Raad van Commissaris di Arubus. Aki nan nos a trece expertonan, tanto personanan cu tin conocimento riba area financiero y a la vez negociantenan cu tin interes pa mira un Arubus, un Arupark y un Arutram funciona optimalmente y brinda e servicio cu nos tur ta desea di ambos di e tres companianan aki. Arubus, manera nos tur sa, ta un compania estatal, un NV estatal, y tin su retonan, y p'esey mes nos a nombra expertonan pa forma parti di Raad van Commissaris aki nan, y hunto cu e voorzitter cu TK, cual ta señor Demis Ellis, y hunto cu Gregory Henry Gregory Trump, Eric Trump, señor Dinesh Matani y tambe señor Lingwang, nos tin un Raad van Commissaris di expertonan cu amplio conocimento di añanan di trayectoria, cu lo yuda nos reorganisa Arubus, structura e compania aki pa e por para riba su pia y brinda e servicio di transporte publico cu tanto personanan cu ta traha den sector hotelero of persona studiantenan cu tin cu yega scol por haya e servicio optimal. Nos sa cu ta deseo di nos comunidad pa Arubus por brinda e mihor servicio posibel y mi ta kere ta cuminsa na un Raad van Commissaris cu por tuma decision y organisa e compania aki nan pa asina brinda e servicio optimal y di mihor calidad pa cada un di nos ciudadanonan cu ta depende.